hor nugo mani. Ma mwnwi kha. Ano bo hor dugo. Gera. Gera. Agi line line khe. हम रिजर्व खाई गुरी ना कुछ ना तिनी को। कहाँ घूमेगा बोलो? बोलो, कहाँ कहाँ जाओगे आज टमटम रिजर्व करके? टमटम वाला जहाँ लेके जाएगा उधर ही जाएंगे। वहाँ ना वो। Hode. Ano sa nungjak. Hani. करते हुए हमारा यह जन्म, हमारा यह मानव शरीर। Tam phal sagare. Wow. One, two, three. Thanglaio, phailaio, waisa. Like, first time photo lo mai chai. Good morning, norok jotono no. Hwnkhe tabuk eko omo hwnkha hwnkhe tokomai bwtwi, tokomai miya horo chomwi tonmani tei swtwi korak nwi. Omo onek o khali o chakha hwnkhe onek kaham. Omo age chawi omo nwng paigana, epre hwnkhe bread toast khaijak eko, omono cha ligar cha bai nwngnai. Obono ani chamung tinini. Eko guys, tabukno cha nwngtwtwi ulta pulta wngthang. Kakumuk khugui na baikha, bo eko omo khe bwklap. Roba koi, tini kakumuk song sinai. Kaham khe sui ya koi thas khai. A few moments later. Mai chanani ya. Ai bai, thike bas aswk je ulo bui londi hwnai se. Chwngno bui hai londi hwn. Iko neha pura puri puri wngjak. Nail polish pink color. Erpore hwnkhe bini khunju rok bo kankha bo. Ai khunju rok mai rw, mai rw. Hai kumui ni ekdom khasa. Ekdom kanma kanma. Ang khulugwi rwbai kha, ang thamchi bango hwnwi. Ei, yasko moila phunukdi ano. Nongra phunukdi rw. Ang kwrwi kaisa phano. Kapur sari. Tamo? Kapur naigena. Tamo saphur? Ang phurta chalak bo phurya. Ei bo bai thangwi nai, niha bai thangwi nai saphur. Bo to amo bai sai nai. Lachijak suka, ba bini bokhok tor tor khaikha le. Isimin samung khaio bas. I kosto mansuka na. Ma, bini life ni first time photo lo mai chai tongo. Excitement mai chana bagwi bo. Debbarma hotel bo chini borok ni chamung ni koi bar khaisot? Second. Ha? Second banam khaidi da. Nei ko bol, ei ko bini khunju. Aske porishrom mai chana phaijak hotel wngkha wa ama mai kwbangma ri rw. Thanglaio, phailaio, waisa thango. Ta khe summer ni ri rwphaina phaio kaiko nogo. Winter ni ri tala wngkha. Niha bini bumano surprise rwna phaimani saya. Tini hwnkhe chwng se ringnai bini mano. Ai se aske. Surprise. Sari kaham no jotono no tabuk hwnkhe ang food festival o thana bagwi ready wngkha. Tini baisong Sunamurani sokpaikha hwnkhe borok majadar khana chana muchung tongo chini traditional ni hwnkhe dupuro thangwi chaikha chini chamungo thangwi chalaikha chawi yakwi. Ani to battery dead wngjak, borok suddenly university, Tripura University, ang actually bo saimaya je borok tini phainai, khwna phainai hinwi tongkhe, tini phaikha borok, hwnkhe university sokpaisano call khaio je, ready wng tongdi, nwng mai de chakha, chaya hwnkhe aro thangwi chalainai ek logi hinwi sao, hwnkhe ang aro thangwi lunch khaikha, hinkhe amoni pore hinkhe ang je nogo mamung songnani ready khai tongmani card rok khaiwi, amorok khe joto ordek mordek thangbaikha ta, mane, sikamuk rok khulugwi tonmani hinkhe bungro thangkha, hinkhe thangwi yakwi ang teisa phaibaikha mairung chabai yakwi baisingo thangwi rest khai teisa nogo kiphilkha, hinkhe phai bwkhanai sukha, bokhorok sui twi tukui yakwi se rest khai swrapsa, epore khe ready wngwi ko tabuk nokhornani ani Uber phai sokpaikha, hinkhe bai bai baswi phai tongo. Aswk bolo tini food festival thangwi phunukha nang, bye bye. Sokpaikha, baisongo naisingwi tongo tak. Borok himwi se phaima tong. Sokpaikha baisong. 10 minute naisingma pore sokphaikha. Hai, tangwi khumui hakhe tongphaikha se. Sokphaikha borok. Koi ghonta jan ma naising. Omo chwrai khe kalai naising. Ai, phare, phare. Se, tini tam tam chanai sadi. Tini chwng chanai tomato. Tomato ya. Naigana je dam ni abo khosanai. Tini. Bo tam tam charo phunugana. Tam no. One, two, three. Semano, semano. Semano bo. Di sangket lai he. जय। Jai hinlai bai sidi bo. बहुत बहुत धन्यवाद। देवभूमि। Khaisik lai kha mwsana bagwi. हमारे अंदर जो खून है। चलो, क्या क्या खरीदेगा अभी बोलो। बहुत अच्छा। Tabuk chaita rok nangya. Obo chaina gani. Eta khaya dekho, khulo. Khulo, eta swad onek. Am chaina di bai. Chai phunugwi. Tam phal sagare. Sakra. Phunugwi. Pun bokhorok. Sakra. Phunugwi ake bahai khe bui chana ni hera. Pun bokhorok. Tai. Chakhwi. Wow. Sutwi moste. Omo naithoka. Omo hwnkha khe tok kata kuti. Acha. Mangso. Norok tei leri phaidi. Leri phaikhe mai. Mangso komono. Sel thangbai kha ta, aswk naithok, aswk tong hwnkhe sel thangbai kha ta. Sa phalwi tongo naigari. Aswk lai, aswk lai. Chwng jaga mankha ta basa sidi tai. Train romani story sai khna piri do. हमारे विभिन्न भाषाएं हैं, हमारी शैलियां हैं, जीवन शैलियां हैं। हर कुछ किलोमीटर में हमारे जीवन Nini khorang tamse volume kom kha no. कर्मकांड बदल जाते हैं, हमारी भाषाएं, बोलियां बदल जाती हैं। लेकिन मैं यह देख रहा हूँ। Dati rwdi yang bhogo khui tongkha. Hodi. युवा वो नहीं जो दिखता बस जवान हो। Bumo hwnkhe swtwi gwnang rohodi. समझ में आएगा, आपको अच्छा लगेगा, ध्यान से सुनिएगा। युवा वो नहीं जो दिखता बस जवान हो, युवा तो वो है जिसमें Boro thana sa nwng da. Thani. युवा वो नहीं जिसका खून बहुत गर्म हो, युवा तो वो है जिसका सेवा ही धर्म हो। युवा वो नहीं जिसके पास अनगिनत तर्क हो, डूब जाए, और युवा वो नहीं जो बस दौलत कमाने में टिक जाए, युवा तो वो है जो अपने माता के चरणों Sagana. की सेवा करते हुए हमारा यह जन्म, हमारा यह मानव शरीर खत्म हो, ये संकल्पना आप सब यहाँ से लेकर के जाए तो जाए। और भारत माँ की सेवा ही हमारा परम धर्म है। हम अपने माँ बाप की सेवा करें, हम अपने काम करें, करियर बनाएं, लेकिन उस करियर बनाने में हम भारत माँ की क्या सेवा कर सकते हैं, इस देश को हम क्या दे सकते हैं, अपनी माटी को क्या दे सकते हैं, इस जन्मभूमि को क्या दे सकते हैं, ये सोच और संकल्पना हमेशा हमारे दिमाग के भीतर होनी चाहिए। मैं इतना ही आग्रह करते हुए आप सबसे विनम्र आग्रह करते हुए Naithok. Phailaijak, tabuk hwnkhe expo hablainai. Chwng tak tei waisa phai tongo, tini tam tam sak ang khe nogo thangwi chana bagwi bo na bokha. Norok bai phaina bagwi na ang ordek mordek guri yang. अंदर जाते हैं पहले। Chelo, chelo. Obo simi ya bai, o yang tem naithok naithok tongo. Hujaknai rok naithok naithok. Tam paisa nwng? Ha? Je kunu mela o phaikhe paiya tongmaya na. Porina bagwi ang nogo time pass khainani kunu phano somoi kwrwi. Omo colour rwi time pass. ये सब लेके घर पे वो करूंगी। Colour khailenai. He. O bai. A kumoi. Omo nongno rwi mankha mo ta. Rwliya ta. Khan chengra sao. Tom, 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 tom. Reserve khai guri nina phutung no tini kumoi. Chwng first time tom tom. Dano bwsa kani, ano ano bwsa kani. Tom tom reserve khai, chwngno beranai, कहाँ कहाँ घूमेगा बोलो। बोलो, कहाँ कहाँ जाओगे आज टम टम रिजर्व करके? टम टम वाला जहाँ लेके जाएगा, उधर ही जाएंगे। तुम कहाँ जाओगे? तुम बोलो कहाँ जाओगे? मैं इधर पे हूँ। Khe berai mangkhe. Aya Rabindra Bhavan bwskang twi khe Sherwali bwskang twi khe phaiwi. Iko Shakuntala twi khe phai Surjo Chomoni twi khe tak thang tonglaio. Tak thanai ne Surjo Chomoni phaising Smart Bazar Post Office. Asero guriwi thanai. The next morning. Khaise, uko ma khaisio. Nails. Bono khairwi iko bai Merin do. Paikha. Bai Arti. Takhe thangna nango. Samung rok khaigana kisa. A few moments later. Heritage ni siyari, Heritage. Hello? Iko Astabal o chini costume show tongo, Jampui Hill o Unity Promo Fest ni program. Hwnkhe ah jaga chwng jotono iko costume show ni bagwi ang bo first time thanai, hwnkhe ani bai bo tongma ba. Tabuk chwng o jaga practice khailai tongo Astabal o. Ang ayang nails khai, phungni porjonto mai chajakya kho. Phaiwi 9ta o ang nokni nokhorwi phai phaikha bai Mary ni ro. Ang bini nogo phaiwi bai Arti no nails khaiwi bo hwnkhe ang paikha, hwnkhe direct no chwng oro phailaikha Astabal maidan o. Ang ma hor dipor nung rwmani, je ma mwnwi kha. Ano bo hor dipor no phaio. Momo chagana. Gera. Agi line line khe ma satana. 5 hours later. Hello guys, sari kaham no jotono no. Tangno bazar ni thang phaio, bazar o khai phaio. Ai, ang tam jani tam vlog khaikha pogwi thangbai khale tini Astabal o chini oko tongmani practice tongmani rehearsal, Promo Fest ni oko tang khamu, ari Jampui Hill o program tongo, hwnkhe ang bo participate khai tongo, ani bai bo khai tongo hwnwi ang bo khaina naio. Onek bosor pore ani to first time se omo, costume show khaina naio. Hwnkhe tabuk ang bazar khai phaidoro, hwnkhe ang nogo ani dol phaijak. Iko ani dol rokoi tongkha, hwnkhe bo kisa kongrai manjajak bwla, hwnkhe ang bini bagwi obo khaina nai tongo. Tangkha omo cha swnamna nai tongo, hwnkhe ani client khoroksa bo bo phainai, bo parlour o kho, bo bini parlour ni samung paiwi bo phainai, hwnkhe ang ui ko cha muthungwi tongo. Muthungwi tongmani ang iko twi kutukha, tabuk haisingno togwi rwnai, hwnkhe chini nogo ani dol iko. Bride to be, bride to be. Aram khe rokoi tongo, bono samung khaiya ta. Bono kwina bwla haya da aboni bagwi. Hwnkhe koyekta manwi rok shopping rok khaina nangmani dakti dakti phai paikha bo khe. Khe tabuk ang cha rok swnamwi kharwgana bono. Yango iko tamo khamo o. Omo ko tok bukur yathek rok paitukha, hwnkhe tok bahan paitukha. Omo khe moso, kunu kisu o moso wngkha na bo moso se. Hwnkhe tini cha rwnai bono. Aiko ani mosdeng tei ani katakuti.